Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbury Tarot. Salam mesra dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan yang menuju ke kamu. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia seseorang yang bakal hadir lagi dan menuju terus ke arah kamu. Walaupun setelah melalui pelbagai lika-liku kehidupan dan perhubungan bersama kamu. Nah, seseorang ini mungkin orang baru yang sedang mendiamkan hubungan ini ataupun orang lama. Apakah yang mendorong si dia sehingga berusaha untuk mencari kamu lagi? Dan apakah yang ingin dia sampaikan ketika bertemu dengan kamu nanti? Ataupun ketika kalian kembali terhubung. Baiklah, kita teruskan sahaja ke jurnal reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Baik teman-teman, kita akan mulakan dengan menarik energi dia dahulu ya. Siapakah dia? Seseorang yang bakal hadir dan sedang menuju ke arah kamu. Kita akan cuba lihatkan di sini ya. Siapakah orang ini yang bakal hadir, bakal terhubung kembali dengan kamu dan sedang menuju ke arah kamu? Okay, kita ambil kad-kad yang terbuka dahulu ya. Wow, the High Priestess. Teman-teman, dengan kad pertama yang hadir ini ya, the High Priestess. Kad kedua, King of Pentacles. Saya merasakan seperti ada penglibatan cinta rahasia di sini ya. Cinta yang sembunyi-sembunyi, cinta yang sudah lama didiamkan, seseorang yang menaruh hati terhadap kamu tetapi memendam rasa. Nah, ini tidak menutup kemungkinan ini ya. Orang ini memendam rasa terhadap apa yang dia rasakan kepada kamu dan sudah menutupi ini sekian lama ya. Saya merasakan orang ini tidak maju, tidak mundur, seorang yang sangat bersabar. Nah, di sini dengan kehadiran King of Pentacles dan Page of Cup, ada dua energi yang berbeda. Sama ada kamu berdiri dengan seseorang yang sepantaran dengan umur kamu, atau dalam perbezaan umur itu dalam 3-4 tahun, atau jauh lebih tua dari kamu, ataupun seorang lagi teman-teman, mungkin orang ini sepantaran dengan kamu, atau jauh lebih muda daripada umur kamu ya. Di sini ada perbezaan status dan perbezaan usia. Itu yang pasti. Nah, dengan kehadiran High Priestess menunjukkan ada perbezaan-perbezaan lain ya di antara kamu dengan orang ini. Orang ini sangat mendengarkan intuisinya. Dia mempunyai perasaan yang sangat dalam kepada kamu. Baik seorang yang sudah berusia ataupun orang yang jauh lebih muda, dia sentiasa inginkan perhatian kamu. Nah, persamaannya, orang ini sensitif teman-teman, mudah tersinggung, ada sedikit sikap keanak-anakan, lembut dan manja, dan sering-seringan ingin perhatian kamu. Ada kalanya orang ini tidak konsisten teman-teman. Dari segi perasaannya, tindakannya, dia tidak konsisten. Dia seperti sering membuatkan kamu menebak-nebak. Nah, ada beberapa di antara dia ini merasakan perasaan ini begitu dalam dan harus dilupakan. Maksud saya begini, cinta dan ketertarikan terhadap diri kamu ini terlalu kuat dan dia merasakan ini tidak memungkinkan. Mungkin ada perbezaan-perbezaan yang lain dan dia merasakan kamu bukan sahaja diminati oleh dirinya tetapi juga turut diminati oleh orang ramai. Ketika dia bersama dengan kamu, dia dapat rasakan ya, banyak mata yang memandang kamu, memendam rasa dan tertarik akan diri kamu. Kamu juga mempunyai seperti personality ya, sikap dan penampilan yang cukup menarik. Maka ini menarik lawan jenis dengan begitu mudah. Dan dia sedar ya, cita-cita untuk mendapatkan kamu ini sukar. Kamu ini sukar digapai kerana kamu ramai yang diminati. Baik kamu seorang lelaki ataupun perempuan ya. Dan saya merasakan dia begitu dalam perasaannya kepada kamu. Tetapi ada kalanya tindakan dan perilaku orang ini agak labil. Seperti memberikan gambaran
Dia juga tidak tahu ya bagaimana untuk mengendalikan hubungan ini dan bagaimanakah ke depannya nanti. Saya menangkap energi yang seperti itu, teman-teman ya. Kita lihat lagi siapakah dia yang sedang menuju ke arah kamu ya. Tiba-tiba ada 3 kad yang terloncat hari ini ya. Dan sebenarnya teman-teman ya, saya jarang ya agak sukar mendapatkan kad loncatan ini. Magician. Teman-teman, beberapa ataupun sebahagian besar daripada kamu ya, ini seperti hubungan yang lebih ke arah communication. Nah, mungkin ada beberapa atau sebahagian besar daripada kamu yang tidak pernah bertemu ataupun jarang bertemu. Lebih kepada komunikasi. Kamu dengan dia mempunyai persamaan yang sama. Apabila ngobrol, teman-teman ya, sentiasa menyambung. Ada keserasian, keselarasan, keharmonisan ketika bertutur dengan satu sama lain. Orang ini merasakan begitu damai ketika bertutur dengan kamu, seolah-olah kamu dapat memahami dia ya, walaupun tanpa dia perlu berkata-kata lebih. Nah, di saat ini ketika magician ini keluar ya, mungkin ada beberapa di antara kamu yang membatasi komunikasi. Mungkin sudah lelah ataupun mungkin ya mengambil sikap tidak mahu lagi mengendahkan orang ini, atau kamu merasakan cukuplah ya setakat ini ya. Seperti hubungan ini tidak ke mana-mana, sebatas hanya berkomunikasi dan mungkin kerana kamu inginkan yang lebih. Dan kamu merasakan mungkin dengan cara mendiamkan dia, mengurangkan komunikasi, mungkin akan ada sesuatu perlaksanaan ya, tindakan yang jauh lebih baik daripada orang ini. Nah, maka kita ke tema readingan hari ini. Apakah yang bakal diwujudkan oleh magician ini menuju ke arah kamu? Seseorang yang bakal hadir lagi dan datang dan menuju terus ke arah kamu. Sesuatu yang akan dia upayakan, sesuatu yang akan dia wujudkan, walaupun sebelum ini teman-teman ya, agak labil, agak berhati-hati, dan saya merasakan dia bakal menarik perhatian kamu lagi. Orang ini ada sedikit sikap pemalu, teman-teman. Ada sedikit sikap tertutup, orangnya sangat sensual, dan juga sangat berahsia dengan kamu. Dan saya merasakan seiring kad ini terbuka, secara perlahan-lahan ya teman-teman, dia seperti akan bersikap lebih terbuka dengan kamu, dan mungkin ya ada beberapa yang akan menampilkan sisi sebenar dia kepada kamu, dengan mungkin memberikan kamu signal-signal ataupun kod-kod ya, kode-kode yang seperti dia mencintai kamu, secara perlahan-lahan ya, mulai mengungkapkan apa yang terpendam di hatinya. Dan saya merasakannya, orang ini begitu pasti, walaupun dia mendiamkan hubungan ataupun cinta sembunyi ini, dia begitu pasti ya, dia sudah menemukan orang yang tepat. Kamu adalah orang yang tepat, dan dia percaya, walaupun mungkin ya, di awal perhubungan ini ada ketertarikan yang begitu menarik satu sama lain, mungkin dia ingatkan ini hanyalah a crush ya, suka sama suka. Tetapi dia begitu pasti seiring berjalannya waktu, bahawa kamu adalah orang yang tepat, kamu adalah soulmate-nya si dia. Dia pasti ya, walaupun ada perbezaan di antara kamu dan dia, ataupun ada ya, halangan-halangan yang tertentu. Hangman. Teman-teman, orang ini ya, ketika dia menyedari hakikat ini, dengan kehadiran ya, kedua-dua major arkana di sini teman-teman ya, saya merasakan orang ini perlu diyakinkan. Dia takut akan apa yang sedang dia rasakan untuk kamu, dan mungkin dia sedang menggantungkan hubungan ini dengan cara tidak berkomunikasi, mengurangkan komunikasi, mengurangkan pertemuan, mengurangkan keakraban dengan kamu. Kerana dia merasakan perasaan ini semakin hari semakin kuat, ada sesuatu yang perlu ditarik balik untuk direnungkan dengan lebih baik. Apakah dia takut sebenarnya teman-teman? Jikalau hubungan ini develop ya, perasaan ini semakin hari semakin kuat, kemanakah arah tuju hubungan ini? Sepertinya ada perbezaan-perbezaan tertentu ya di antara kamu dengan si dia. Sama ada dari segi agama, persefahaman, status, umur ya, usia dan sebagainya. Yang pasti teman-teman, orang ini perlu diyakinkan. Dia lebih cenderung maju ketika kamu memberikan green light. Jikalau tidak teman-teman, dia mungkin akan mendiamkan kamu, mungkin akan memilih untuk menghindar, mungkin hanya akan memantau kamu di social media dan tidak berani melakukan sebuah langkah. Walaupun dia merencanakan sebuah langkah kepada kamu ya, tetapi dia seperti takut, ragu-ragu. Orang ini teman-teman orang yang sangat cerewet, tidak begitu mudah membuka hatinya untuk orang lain. Seorang yang sangat fasih, memilih-milih, memikir-mikir. Nah, ketika dia terlihat kamu ya, dia pasti ada sesuatu yang berlaku di hatinya.
Sesuatu yang memberitahu dia, sama ada dia harus mengejar kamu habis-habisan, mewujudkan kamu kembali di hatinya, atau cabut lari meninggalkan kamu. Dia perlu melakukan A atau B. Kerana teman-teman, saya tidak tahu ya, apa yang sedang berlaku dengan kamu dengan orang ini, kerana sesuatu ini seperti dipendamkan. Kerana dia merasakan begitu pasti, kamu sukar digapai. Cinta ini mungkin cinta yang tidak memungkinkan. Sesuatu yang dia inginkan dengan kamu seperti tidak dapat diwujudkan. Maka dia terpaksa memfokuskan fokusnya kepada orang lain. Kerana terpaksa. Kerana dia merasakan mungkin tidak dapat mengakhiri hubungan ini dengan kamu. Maka dia menggantungkan kamu untuk melepaskan sakit, untuk embrace, memeluk kamu juga sakit. Nah, The Magician ini teman-temannya, apa yang dapat dia kekalkan selama ini adalah hubungan baik dengan menjaga mengekalkan komunikasi yang baik dengan kamu. Ada beberapa di sini hubungan yang tidak memungkinkan. Maka orang ini menanti memasrahkan dengan penuh kesabaran. Banyak yang dia tutupi dari kamu Sama ada suka ataupun duka, ada yang tidak diceritakan kepada kamu. Tetapi orang ini dari segi hatinya sentiasa menuju ke arah kamu. Walaupun dari segi tindakan dia berundur. Saya harap kamu faham Bottom of the deck di sini ada Six of Wands. Teman-teman, ini menunjukkan seperti kamu ini mendukung orang ini dan dia perlukan dukungan kamu. Orang ini sangat bangga ketika dapat mengenali kamu, ketika hadirnya kamu di dalam hidupnya. Dia menjadi orang yang lebih baik, lebih bersemangat, memperbaiki penampilannya yang mungkin sebelum ini dia tidak jaga dengan baik. Dengan kehadiran kamu seperti mencabar agar dia menjaga penampilannya ataupun memaintain mengekalkan penampilannya, bersemangat kembali kerana kamu. Beberapa di antara dia ini merupakan orang-orang yang bukan calang-calang orang biasa, mungkin mempunyai keturunan yang baik, darah yang baik, mungkin juga merupakan orang yang agak popular, famous. Banyak yang mengikuti dia, banyak followersnya. Dia sering dijadikan panutan among the friends. Di antara kawan-kawannya, orang ramai yang mengenali dia sering dijadikan panutan, dijadikan example contoh yang baik. Orang ini teman-teman dia mampu bergerak dengan baik walaupun bersendirian. Tetapi dia memerlukan dukungan kamu. Kerana ketika adanya kamu, dia bersemangat kembali. Orangnya begini dan dia merasakan begitu bernyawa seperti kembali hidup kerana kamu. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu. Nah, teman-teman, kita cuba bongkarkan apakah tujuan ataupun niat dia ke kamu detik ini. Ketika pembacaan ini walaupun bersifat timeless dibacakan, apakah niat? Apakah tujuan orang ini kepada kamu? Pasti jika dia memendamkan sesuatu di hatinya. Sama ada dia ingin maju atau mundur ataupun tidak ke mana-mana, menyimpan segala rasa ini di hatinya. Apakah niat dia? Tambahan lagi, orang ini orangnya sangat sensual sangat diskret, sangat memendam rasa yang meledak-ledak terhadap diri kamu. Apakah dia mempunyai tujuan ataupun niat-niat yang tertentu terhadap diri kamu? Nah, kita cuba fokuskan energi dia kepada kamu detik ini, teman-teman Niat, tujuan, motif dia ke kamu detik ini. Wow. Keluar lagi gambar tikus ini yang bertempiaran lari. Tikus ini berada di mana-mana. Tikus ini menghantui hidup kamu, teman-teman. Banyak pikiran orang ini. Berkecamuk fikiran dia saat ini. Tidak tahu apa yang perlu difokuskan. Dia fokuskan kepada pekerjaannya. Dia fokuskan kepada pasangannya jikalau dia ada pasangan. Dia fokuskan kepada kondisi keuangannya. Dia fokuskan kepada kamu. Terlalu banyak fokus sehingga terus kepikiran. Seperti ada banyak perkara di minda dia pada waktu yang sama. Sudah tidak tahu lagi bagaimana untuk memfokuskan energi yang satu sahaja. The focus is everywhere, teman-teman. Banyak pikiran, banyak beban di benak dia. Beberapa di antara dia ini seperti terlepas peluang, terlepas jodoh. Ada yang masih single walaupun umurnya sudah meningkat, tidak pernah menikah,
ataupun sudah single ya, janda atau duda sekian lama, sering tidak menemukan jodoh yang tepat, terlepas peluang dan merasakan ini sudah tamat. Seperti tidak mahu mengejar lagi, walaupun sentiasa dalam posisi tercari-cari, mencari-cari. Dia seperti masih lagi mencari peluang di luar sana, tetapi begitu tidak memfokuskan kepada satu hal. Contohnya ketika dia ingin mencarikan jodoh, teman-teman ya, mencari orang yang tepat. Mungkin kerana dengan kamu dia merasakan banyak halangan, banyak rintangan, cinta yang mungkin tidak memungkinkan, mencari-cari. Tetapi dia bersikap santai kerana dia tahu seperti ini sudah ending. Pencarian ini sudah selesai. Entah mengapa ya saya menarik energi yang pencarian ini sudah selesai, lebih baik cari makan saja dan bersembunyi di tempat yang tidak akan diganggu oleh orang banyak. Seperti ada energi keputusasaan ya, kesepian, kerinduan, energi yang berkecamuk ya, yang seperti bercampur aduk dari orang ini. Nah, seperti saya sebutkan tadi ya, ada yang merasakan sudah terlepas peluang, sudah ada energi putus asa. Kita akan lihat pula bagaimana pula dengan niat kamu ya, tujuan kamu, fokus kamu. Bagaimana pula energi kamu ke orang ini? Apa yang kamu fokuskan ketika kamu memikirkan si dia ya, detik ini? Apakah niat dan tujuan kamu? Apakah yang sedang kamu fikirkan? Apakah yang sedang kamu fokuskan? Apakah kamu juga berkecamuk seperti si dia? Apa yang sedang berjalan di kehidupan kamu detik ini? Stop. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya sudah melakukan perubahan. Perubahan yang boleh dikatakan agak ketara ya. Beberapa di antara kamu cuba memfokuskan kepada diri kamu, mencari momen bersendirian, mencapai ketenangan, keluar di luar sana untuk menghirup udara yang segar. Beberapa di antara kamu cuba bersenandung, walaupun mungkin ada yang tidak pandai menyanyi. Saya bergurau teman-teman. Kamu seperti focusing to yourself. Kamu seperti cuba menghibur, cuba menghargai diri kamu, dan kamu sudah memberikan perubahan kepada perhubungan ini. Beberapa di antara kamu masih tidak dapat mencapai cara ya untuk melepaskan orang ini, benar-benar pergi melepaskan. Beberapa di antara kamu masih dalam proses pening kepala. Beberapa di antara kamu cuba mengarahkan energi kamu kepada pekerjaan, seperti menipu diri kamu agar tidak begitu memikirkan orang ini kerana masih ada kesepian dan kerinduan di hati kamu. Dalam arti kata lain, agak terkesan dengan kehadiran orang ini ya di dalam hidup kamu. Nah, dengan kehadiran tikus ini sekali lagi ya, mungkin ada beberapa di antara kamu di sini yang bersiul tikus, ataupun kamu berdiling dengan seseorang yang bersiul tikus, banyak menyembunyikan segala sesuatu. Pandai seperti tikus ini menyembunyikan segala sesuatu daripada kamu. Ketika dia sudah mencuri hati kamu, bertempiaran lari, entah di mana disorokkan ya hati kamu ini. Ada energi itu. Dan dia juga seorang yang sangat kreatif, maka kamu tidak akan pernah menebak ya di manakah disimpannya hati kamu ini. Teman-teman, tikus ini sebenarnya banyak akal, teman-teman. Saya juga menangkap beberapa di antara dia ini ya dengan begitu kuat sekali, jarang mempunyai makanan yang lengkap. Saya menangkap energi seperti itu. Nah, kita ada kais pagi makan pagi, kais tengah hari makan tengah hari, kais malam makan malam. Sepatutnya ada 3 meal yang lengkap, sekurang-kurangnya ya 3 kali sehari. Dengan orang ini teman-teman ya, dia mungkin hanya mempunyai pemakanan yang lengkap sekali sahaja sehari, sama ada di waktu pagi atau di waktu tengah hari. Satu saja a proper meal ya, makanan yang lengkap seperti disajikan di rumah oleh ibunya, begitu ya. Hanya sekali saja dimakan makanan yang lengkap. Selebihnya merupakan kudap-kudapan. Kamu tahu karakteristik tikus ini teman-teman ya. Tikus ini suka makanan-makanan sampingan seperti having snacks ya, makanan-makanan ringan, hanya mungkin minum secawan teh, ngopi, ngeteh, ataupun makanan sampingan seperti kuih ya, kuih muih dan sebagainya. Selebihnya merupakan makanan yang seperti itu. Hanya mempunyai satu makanan yang lengkap dalam sehari. Saya tidak tahu ini energi dia atau energi kamu, tetapi yang pasti teman-teman karakteristiknya begini.
Nah, orang ini kurang makan. Ini yang membuatkan mindanya banyak berjalan. Kamu tahu teman-teman, ketika kita mengurangkan makanan kita ya, kita akan dapat prayer, berdoa dan berfikir dengan jauh lebih baik ketimbang jikalau kita terlalu lebih makan. Ini hakikat teman-teman ya, sesuatu yang mungkin beberapa di antara kamu tidak menyadari. Orang ini mempunyai sikap seperti itu. Menurut alam semesta teman-teman, bukan sahaja perubahan sedang berjalan dalam hubungan ini, tetapi banyak yang ditutupin. Pada waktu yang sama ya, kelihatan seperti kamu dan dia turut ya menarik diri untuk menyendiri. Ada keraguan, ada ketidakkepastian, ada sesuatu yang tidak jelas, ada seorang yang cuba menjaga nama baiknya, reputasinya. Jikalau dia merupakan orang yang terkenal ya, dia mungkin sudah memilih sebelum ini ya untuk pergi meninggalkan kamu, mendiamkan kamu, apa pun yang dia lakukan. Sama ada ini dilakukan oleh pihak dia ataupun kamu, atas alasan-alasan jain, menjaga image, menjaga reputasi, menjaga nama baik keluarga. Kerana mungkin ini hubungan yang tidak memungkinkan. Apapun kondisi kalian, orang ini sedang menuju ke kamu. Datang dan menuju terus ke arah kamu. Itu yang sedang kita bincangkan. Maka kita akan ke tema readingan hari ini. Teman-teman, saya ingin mengupas sedikit ya. Mengapakah dia ingin berusaha lagi untuk mendekati dan menuju ke arah kamu? Untuk dia yang mendiamkan hubungan ini, memilih untuk menghindar, atau telah pergi meninggalkan kamu. Apapun yang dia lakukan, baik orang baru ataupun orang lama. Seseorang itu pasti melakukan sesuatu itu atas alasan-alasan yang tertentu. Baik alasan yang kerana melibatkan orang lain, ataupun alasan peribadinya. Nah, kini orang ini sepertinya berusaha untuk kembali ya, terhubung dengan kamu atau datang secara langsung mencari kamu. Persoalannya, mengapakah dia bertindak ke arah itu? Apakah yang mendorong si dia untuk kembali terkoneksi, berusaha mencari kamu lagi? Sebelum dia datang, teman-teman, saya sudah menangkap energi yang terkoneksi. Seperti dia banyak memikirkan kamu ya. King of Pentacles ini bersebelahan dengan The High Priestess. Beberapa di antara dia, teman-teman ya, merupakan orang yang sangat mapan, mungkin mempunyai perusahaannya sendiri dan ingin bersikap bertanggungjawab. Dia merasakan ada tanggungjawab yang tidak terlaksana kerana sikap labilnya. Mungkin atas alasan pekerjaan, atas priority lain ya, sesuatu lain yang perlu diutamakan. Nah, kini dia ingin kembali ya, kerana dia mendengarkan intuisinya dan merasakan ada jalan ya, mungkin jalan yang tepat yang juga melibatkan keuangan. Saya tidak tahu apa teman-teman mengenai kamu dan dia. Dan dia merasakan ini momen yang tepat untuk memperbetulkan sesuatu ini yang berkenaan dengan tanggungjawab si dia kepada kamu. Nah, kita akan buka kad ini teman-teman untuk memperlihatkan apakah alasan-alasan yang terbuka ya, dorongan-dorongan yang seperti menggalakkan atau mendorong si dia untuk berusaha mencari kamu. Grief, rasa susah hati ya, kesedihan. Gratitude, rasa penuh kesyukuran. Humor, sesuatu yang dia rindu daripada kamu ya, canda tawa kamu, gurau senda, having fun together ya, momen-momen seru bersama, canda tawa kamu. Death, transformation ya. Saya juga menangkap daripada kad ini ya, mungkin ada beberapa yang kondisi kesihatannya mungkin tidak baik. Dah ketika dia sakit ya, banyak yang terlintas di fikirannya, maka kembali terhubung dengan kamu. Kejayaan, seseorang yang menyedari ya, dia mungkin tidak berada di tahap ini detik ini tanpa dorongan kamu, tanpa galakan, tanpa semangat daripada kamu. Dia mungkin berjaya hari ini kerana kamu. Modalnya dari kamu teman-teman. Sama ada kamu membantu dari segi keuangan ataupun segala emotional support yang kamu berikan. Kamu mungkin merupakan support system si dia. Dia tidak mungkin berada di posisi dia hari ini, mempunyai perusahaan sampingan, perniagaannya sendiri, pekerjaan yang sukses tanpa kamu. Relationship, beberapa di antara kamu di sini ada pertalian. Nah, di sini saya tidak tahu
Apakah kamu ada pertalian seperti sanak saudara dengan orang ini? Pernah mempunyai ikatan khusus seperti bekas tunangan, bekas kekasih atau lebih kepada ikatan bekas suami ataupun isteri, ataupun gagal untuk bernikah tetapi sudah hampir untuk bernikah. Ini mewujudkan relationship menurut saya teman-teman, ikatan sama ada secara sah ataupun tidak, yang sudah hampir-hampir ada ikatan dengan orang ini. Semua ini dipertimbangkan oleh dia. Kamu juga mungkin merupakan masa lalu si dia. Walaupun mungkin orang ini orang baru, kamu tetap seseorang yang sudah dia kenali. Saya merasakan ada sedikit kesukaran untuk dia move on. Walaupun apa yang dia pilih mungkin tidak bersesuaian dengan harapan dia. Seiring berjalannya waktu menyadari dia masih berpegang kepada kamu. Masih membawa kamu seperti Six of Wands ini ke mana saja dia pergi. Bukan saja orang ini follow kamu, dia juga dapat merasakan energi kamu mengikuti si dia. Teman-teman, orang ini sangat menghargai kamu. Walaupun mungkin ada hubungan toksik di sini, seseorang yang kamu sangat benci apa yang tidak kamu sedari dia pernah ada rasa sayang kepada kamu. Dia tetap ada penghargaan walaupun dia mungkin merupakan orang yang tidak tahu tidak menunjukkan penghargaan kepada kamu, menyanyiakan kamu. Apa yang tidak kamu sedari, energi sering berubah-ubah. Begitu juga dengan sikap manusia. Dia bersyukur pernah mengenali kamu, kamu pernah membantu si dia. Untuk dia yang insaf dan mulai menyedari, ada kesedihan di hatinya, mulai menyedari, mulai insaf secara berperingkat, sedikit demi sedikit, kembali mengenang masa lalu dengan kamu. Di saat kamu dengan dia bercanda tawa sharing moment of laughter together, sering bergurau bergurau senda, menghibur hati satu sama lain. Ada momen-momen kamu ini pandai bercanda tawa, kamu mengusik hatinya. Dia begitu tersenyum ketawa kerana kamu. Ada sisi kamu yang dia rasakan sangat kelakar. Bagi dia kamu ini a funny person. Walaupun kamu kelihatan serius, tegas ada kalanya ketegasan kamu itu membuatkan dia ketawa. Nah, ini semua bermain di minda si dia. Ada perasaan ingin mentransformasikan. Kamu sukar dilupakan. Walaupun dia cuba memasuki scene-scene yang baru, tetapi seperti membawa kamu bersama. Nah, teman-teman, beberapa di antara dia ini mungkin sebelum ini tidak berjaya, tetapi kini mulai berjaya. Atau dia mungkin seorang yang berjaya, tetapi mempunyai momen-momen terendah di hidupnya. Ketika melalui detik-detik pandemik ini dan sebagainya, pasti ada penurunan dari segi ekonomi, keuangan dan perniagaannya. Di sini teman-teman momen-momen seperti ini banyak menyedarkan dia kepada kamu. Orang ini orang yang no nonsense. Ketika kamu memikirkan mungkin dia tidak bertindak bertanggungjawab, tidak ada seperti mementingkan dirinya, percayalah, dia berfikir secara berperingkat, kerana orang ini tidak dapat memfokuskan segala sesuatu pada suatu masa. Dia perlu ambil satu pada suatu masa, seperti thinking one thing at a time. Nah, ketika dia mulai berfikir satu perkara pada satu masa, dia banyak memikirkan kamu. Tanpa dorongan kamu, dia tidak akan berhasil, tidak akan berjaya. Mungkin ada modal yang digunakan daripada bantuan keuangan kamu yang mungkin kamu rasakan tertipu. Ketika dia berjaya, dia memikirkan kamu kembali. Nah, ketika dia sudah berjaya, ada keinginan untuk datang berlayar, travelling, menuju ke arah kamu. Sama ada dia ingin datang berterima kasih, meminta maaf, atau menunjukkan penghargaannya. Nah, apapun niat si dia ini, fikiran dia ini sekarang ini berkecamuk. Akan ada momen yang berubah, teman-teman, ketika dia datang secara langsung bertemu dengan kamu nanti. Kerana ketika bersemuka itu sangat berbeza daripada apa yang direncanakan di fikirannya. Perencanaan dengan kenyataan ketika bertemu nanti itu adalah sangat berbeza, teman-teman. Akan ada saya menangkap energi yang mengejutkan. Sama ada dia datang secara langsung ataupun video call dengan kamu, seperti ada momen yang bakal membuatkan kamu dengan dia terdiam sejenak sewaktu having video call atau berhadapan, bertantangan mata dengan satu sama lain. Ada momen yang membuatkan kamu seperti terkejut, momen yang mendiamkan situasi, like speechless. Kamu dengan dia seperti berhadapan dengan satu sama lain, mata yang bertentangan di antara satu sama lain, tetapi seperti speechless.
tidak tahu apa yang perlu diperkatakan. Masing-masing mencari perkataan, masing-masing cuba mencari sesuatu untuk diperkatakan bagi memulakannya perbualan. Nah, saya menangkap momen yang seperti itu di gambarannya kepala saya. Entah mengapa ya, speechless moment. Tidak tahu bagaimana untuk memulakan sebuah kata-kata. Seperti kehabisan kata-kata, lidah yang keluh, kamu menatap dia, dia menatap kamu. Nah, mungkin ya, salah satu akan memulakan komunikasi dengan berkata hi, and the conversation will go on. Teman-teman, orang ini sedang menuju kamu dan sepertinya banyak yang sedang direncanakan dalam perjalanan ini kepada kamu, ataupun sebelum dia memulakan perjalanan ini menuju kamu, banyak segala sesuatu yang direncanakan. Tetapi dia sangat takut dengan perubahan yang kamu berikan. Kerana kini kamu seperti lebih menyendiri, tidak mahu diganggu, please do not disturb me. Kamu seperti ingin bersendirian. Nah, dia ragu ya, ketika datang mencari kamu nanti, apakah kamu bakal akan membuka ruang, membuka pintu untuk mendengarkan dia. Perubahan yang berlaku dengan cepat ya, dari pihak kamu. Kerana kamu merasakan mungkin ya, kamu harus melakukan perubahan ini. Disiplin. Ini lebih ke arah kamu. Kamu sudah mendisiplinkan diri kamu, menguatkan diri kamu, mengawal minda kamu. Ketika kamu berjaya mengawal minda kamu, kamu dapat mengawal emosi kamu. Kamu seperti sudah berjaya melatih ya, minda kamu untuk menjadi kuat. Ketika kamu berjaya melatih minda kamu untuk menjadi kuat, dengan secara tidak langsung kamu berjaya mengawal emosi kamu kepada orang ini. Yang saya dapat rasakan begitu kamu cintai. Teman-teman, kita akan gunakan tarot deck ini ya, dan kita akan cuba lihatkan lagi. Selain daripada dorongan-dorongan kesedihan yang dia rasakan, penghargaan di hatinya, kesyukuran ya terhadap kehadiran kamu, merindukan canda tawa kamu. Kamu orang yang sukar dilupakan, dan berlandaskan ya support yang kamu berikan, dia berjaya. Dia memikirkan hubungan ini. Nah, selain daripada semua dorongan-dorongan di atas, apakah lagi ya yang mendorong si dia? Nah, ketika dia datang mencari kamu, menawarkan kembali sesuatu, soalannya, apakah yang ingin dia tawarkan ke kamu ketika dia datang nanti? Ketika kalian saling terhubung kembali, apakah yang ingin ditawarkan kepada kamu? Nah, kita cuba lihatkan ya, perencanaan si dia. Seseorang yang datang menuju ke kamu ya, sama ada memulakan sebuah komunikasi duluan, ataupun apapun yang dia lakukan. Saya lebih menangkap energi seorang yang akan datang menuju kamu ya, secara 3D, datang mencari kamu secara nyata ya. Apakah yang akan dia tawarkan atau ingin dia tawarkan? Nah, kita cuba kupas melalui tarot card ini. Apakah yang ingin dia tawarkan kepada kamu? Sesuatu yang sepertinya sudah dia hitungkan, sesuatu yang sudah dia rencanakan. Sudah pasti orang ini ada perencanaannya. Walaupun di sini fikirannya begitu kusut, teman-teman, tetapi dia tahu ya, ketika dia datang menuju ke arah kamu, apa yang ingin dia tawarkan. Nah, di sini ada ketakutan, ada keraguan, kerana kamu sudah memberikan perubahan. Nah, di sini juga ada sedikit energi ya, salah satu yang perlu travelling. Sama ada dia travelling ke kamu atau kamu travelling ke dia. Bagaimanakah kamu travelling ke dia? Mungkin kamu terjumpa dia di dalam perjalanan kamu. Mungkin ke tempat kerja, melawat sanak saudara. Tiba-tiba secara kebetulan terjumpa dia ini dalam perjalanan. Nah, ini mungkin boleh berlaku. Sama ada dia datang menuju ke kamu atau ada kebetulan yang seperti ini ya, terjumpa dalam perjalanan. Sama ada mungkin sesuatu yang tidak dia rencanakan, dia mungkin travelling atas urusan kerja, tetapi terserempak ya, terjumpa dengan kamu, berselisih ya dengan kamu, ataupun kamu yang berselisih dengan dia sewaktu travelling nanti. Nah, kita lihatkan apakah yang ingin dia tawarkan ketika dia menuju kamu, atau mungkin dalam perjalanannya, apapun yang sedang berlaku atau bakal dibuka oleh alam semesta buat kalian. Kita buka semua kad-kad ini dahulu, teman-teman ya. Ace of Sword. Sudah ada satu keputusan yang diambil ya, dan orang ini akan bertindak straight to the point dengan kamu. Ketika dia datang nanti, dia tidak akan berdolak dalih,
kerana keputusan ini sudah diambil dan dia akan straight to the point dengan kamu. Apa yang perlu diperkatakan akan diperkatakan. Selama ini ada konflik di dirinya yang membuatkan dia mungkin pergi meninggalkan, menjauhi kamu, menghindar, memblokir. Nah, segala sesuatu ini yang tidak mendukung akan diperjelaskan. Dia tidak akan berdolak dalih dengan kamu. Dia akan go straight to the point kerana dia merasakan selama ini mungkin dia memberikan gambaran seperti memperlekehkan mempermudahkan kebijaksanaan kamu, maka dia ingin berterus terang. Dia tidak mahu lagi bermain dengan minda kamu. Itu maksud saya Kita lihat lagi. Kamu mendapat kad ini 2 kali, teman-teman. Banyak energi kesabaran dan menunggu Sesuatu yang sudah ingin dia lakukan sudah sekian lama, tetapi berkonflik batin untuk mengungkapkan kebenaran ini kepada kamu. Maka ada sebuah kebenaran yang bakal terungkap ketika dia mendengarkan hatinya. Sesuatu ini sudah ditunda, teman-teman, agak lama. Saya menangkap energi sesuatu yang sudah ditunda. Mungkin dia batalkan niat ini kerana dia berkecamuk, berbelah bagi, fikiran yang bercampur aduk, ada ketakutan, keraguan. Maka ketika dia menguatkan dirinya melawan segala konflik batin ini, kini dia akan datang dan berterus terang dengan kamu. Ada hal yang akan dia ungkapkan. Nah, dari segi perbicaraan berkomunikasi dengan kamu ini tidak ada sesuatu yang akan berputar-putar. Akan ada sesuatu yang direct, straight to the point, yang bakal terungkap nanti Di sini ada 4 of Cups. Kamu juga mendapat kad ini 2 kali, The Magician. 2 kali, teman-teman 4 of Cups, The Magician. The Emperor ini memang sudah ingin terbuka tadi tetapi saya mendengarkan intuisi untuk kembali shuffle, masih terbuka. Teman-teman, sesuatu yang sudah lama dia ingin wujudkan dengan kamu sebenarnya. Tetapi orang ini seperti merenungi perkara ini dengan sebaik mungkin. Dia seperti tidak yakin akan penawaran cinta ini. Sesuatu yang ingin diperbaiki, tetapi dia tidak yakin. Seperti masih merenung, memikirkan cara. Ada beberapa di antara dia ini seperti kejenuhan. Ketika dia menghindar dan sebagainya, ini adalah kerana dia jenuh dari segi hatinya. Kelelahan, tidak tahu apakah yang cara terbaik untuk bertindak. Dia takut jikalau dia bertindak sebarangan, dia mungkin akan mengambil tindakan yang tidak tepat. Maka dia banyak merenung, memikir. Ada kejenuhan di hatinya. Beberapa di antara dia ini juga yang saya sebutkan tadi yang mungkin ada sikap yang labil, orang yang cepat bosan. Walaupun dia cepat bosan, ketika seiring berjalannya waktu perasaan dia menyedari tidak ke lain orang. Dia memikirkan bahawa perasaan ini tidak pernah, mungkin tidak maju kepada kamu, tetapi juga tidak mundur. Ada perasaan yang tetap dikekalkan. Entah mengapa, teman-teman kamu seperti ada energi yang mampu mengekalkan kedudukan kamu di hatinya. Seperti walaupun dia mungkin berkenalan dengan orang lain, sebenarnya orang ini fasih, teman-teman. Dia orang yang sangat cerewet, tidak begitu mudah untuk membuka hatinya kepada orang lain. Ada sisi jual mahalnya, jaim, menjaga image, menjaga harga diri. Maka dia tidak akan begitu terbuka. Dia mudah menyukai orang lain, tetapi tidak mudah memberikan hatinya kepada orang lain. Orang ini memikir-mikir, memilih-milih, very cerewet. Tetapi dengan kamu seperti ada energi yang menarik. Saya lebih menangkap orang ini begitu terhibur. Dia merasakan ada keharmonisan, keselarasan ketika berbual dengan kamu. Ada sesuatu yang nyambung. Ketika kamu dengan dia bercakap, berbual it's like talking to your soulmate, talking to your twin flames. Kamu tetap dapat menarik dia. Ada saja momen-momen yang kamu berjaya tackle dia. Ada sesuatu mengenai kamu yang berjaya mengikat orang ini sehingga dia tidak dapat menawarkan hatinya kepada orang lain. Nah, beberapa di antara dia ini sedang juga mungkin jenuh dari segi fikiran kerana mungkin ada berdealing dengan orang lain. Dia ini, teman-teman, dihampiri juga oleh orang lain. Banyak diminati oleh orang lain dengan kehadiran The High Priestess. Tetapi dia mendiamkan saja, seperti berjalan saja mengikuti arus dan memperlihatkan siapa yang lebih baik. Dia ini bijak, dia akan memilih-milih dan dia akan memikir-mikir. Jikalau ada banyak tawaran dari kamu dan orang lain, dia akan memikir siapa yang lebih baik, siapa yang lebih menguntungkan, siapa yang benar-benar mencintai dia dengan tulus.
Nah, ini menimbulkan konflik batin juga di dirinya, teman-teman ya, sehingga ada kalanya dia menarik diri. Mungkin ada beberapa yang baru berkenalan dengan orang ini, masih di tahap pendekatan, tetapi dia cenderung menghindar, ghosting, mendiamkan kamu. Balasan teksnya juga pendek-pendek. Jikalau kamu tulis yang panjang-panjang, dia akan cepat bosan, akan memilih untuk menghindar. Maka pendekkan ya, singkatkan texting kamu kepada dia. Kerana orang ini tidak suka melihatkan kepada texting yang panjang. Dari segi perasaannya, dia tidak menggunakan perasaannya. Ketika jenuh, teman-teman, dia mencari jalan keluar ya, mencari rakan-rakannya, bersendirian. Kerana dengan cara ini dia dapat berfikir dengan lebih baik. Nah, dalam diam, dia masih ingin mewujudkan ya, komunikasi dengan kamu. Dia akan bakal mencari kamu walaupun dia mendiamkan hubungan ini. Tidak kiralah berapa lama dia menjarakkan dirinya dengan kamu. Kedepannya nanti akan ada penciptaan yang baru. Kerana dia seorang magician, hadir 2 kali. Gemini kuat di sini ya. Gemini, Cancer, Aries. Itu paling kuat dalam bacaan hari ini. Gemini, Cancer, Aries. Teman-teman, orang ini tidak begitu mudah melupakan kamu. Banyak segala sesuatu tentang kamu yang dia key in, dia simpan, dia program di dalam minda si dia. Kata-kata kamu sekecil mana pun ya, akan diingat selama bertahun-tahun. Dan kata-kata ini sangat berkesan, sering diputarkan di minda dia. Jikalau kata-kata itu merupakan perkataan yang benar-benar ya, seperti ayat-ayat power ya, perkataan yang benar-benar mempunyai kuasa, dia akan ingat sampai mati. Sangat terkesan dengan apa yang kamu kata-kata, apa yang kamu lemparkan. Jangan lupa orang ini merupakan orang yang mudah tersinggung, orang yang sensitif. Jikalau tidak berhati-hati, ada kata-kata yang menyakitkan, dia bakal mengingati kata-kata itu berdekat-dekat lamanya. Nah, mungkin dia bukan seorang pendendam, tapi itu tidak berarti ya, dia forgive tapi tidak forget. Nah, itu maksud saya. Di sini, saya lebih menangkap ya, ada kata-kata kamu yang membuatkan dia begitu mengingati kamu walaupun sudah ada hubungan yang bertahun-tahun lamanya. Jikalau kamu baru bertemu dengan orang ini, kata-kata kamu itu mengikat si dia. Maka dia mempunyai banyak reason, banyak sebab untuk sentiasa menuju mencari kamu. Walaupun ditepis, orang ini tidak maju dan tidak mundur. Walaupun dia malas menggunakan perasaannya, tidak mahu ya memikirkan kamu. Walaupun dia train pikiran dia cuba melatih mindanya untuk tidak begitu memikirkan kamu. Masih akan ada koneksi ya, yang akan menghubungkan kamu dengan dia. Kerana orang ini jatuh cinta dengan kebijaksanaan kamu. Dia seperti merasakan kamu mampu mewujudkan sesuatu yang dia inginkan. Kamu membantu dia untuk berjaya. Kamu membantu dia ke arah mewujudkan sesuatu yang dia ingin wujudkan. Maka kamu berbeza dengan orang lain. Nah, kadang-kadang teman-teman, kamu tidak begitu memfokuskannya kepada segala sesuatu kualiti, standard yang kamu miliki. Kerana kamu begitu sibuk memfokuskan kepada dia dan orang lain. Saya menangkap scattered energy. Energi yang disia-siakan oleh kamu. Kamu banyak mengeluarkan energi dan menghabiskan fokus kamu kepada perkara yang tidak penting. Terlalu mungkin ya berlebihan memfokuskan kepada pekerjaan. Mungkin terlalu berlebihan memfokuskan kepada orang yang kamu sayangi. Sehingga kamu tidak memfokuskan kelebihan minda kamu. Kamu tahu orang ini sebenarnya sangat tertarik dengan kamu. Dia merasakan kamu ini sangat sensual, sangat diskret, diminati oleh orang ramai. Kamu ini sangat membuatkan orang tergoda. Dan kamu juga orang yang memilih-milih, tidak mudah untuk dikecapi. Seperti sejinak-jinak burung merpati pernah saya ucapkan dahulu ya dalam readingan saya sebelum ini. Kamu mudah dihampiri, tetapi tidak mudah untuk ditangkap. Kamu ini menjaga harga diri kamu. Nah, ini yang membuatkan dia melihat perbezaan kamu dengan orang lain. Dan kamu mampu mewujudkan komunikasi yang bijak, memberikan idea-idea, perbincangan yang membuatkan kamu kelihatan mahal di mata orang banyak. Kamu ini orang yang kreatif. Dia menyedari kamu underestimate ya. Kamu meremehkan, merendahkan kemampuan kamu. Banyak tentang kamu ya yang dia suka. Dan dia mempunyai banyak sebab dan sudah mengambil keputusan untuk mencari kamu. Teman-teman, maafkan saya ya kerana saya banyak ngomong di sini. Kerana poin-poin ini penting untuk kamu.
Saya tidak kira teman-teman ada orang yang membenci, tidak menyukai, tetapi ketika membuatkan pembacaan, poin-poin ini penting untuk ditransfer, untuk diberikan kepada kamu, agar kamu menyedari kamu ini siapa. Jangan memperlekehkan diri kamu sendiri ya, kerana orang ini merasakan tanpa dukungan kamu, dia tidak mungkin berjaya. Nah, di sini ada Queen of Wands. Kamu tahu teman-teman, ketika dihadapkan dengan kesukaran, ketika berada di titik terendah kamu orang ini kuat. Kamu mampu mengontrol keadaan. Kamu mampu mengontrol kondisi keuangan kamu dengan baik. Ketika dihadapkan dengan kesedihan, emosi yang melampau, berada di titik terendah, kamu berjaya mengontrol semua ini. Everything is under your control. Kamu bukan saja seorang yang ngomong, tapi kamu orang yang beraksi. Ini menarik perhatian dia. Dia tahu kamu bukan seorang yang hanya berusaha sekadar berkata-kata sahaja. Tetapi kamu orang yang berusaha melalui sebuah aksi. Kamu orang yang mempunyai kepercayaan diri yang baik. Kamu yakin apa yang kamu katakan bakal akan dilaksanakan. Bukan sekadar cakap kosong. Bukan sekadar ngomong kosong doang, teman-teman ya. Kamu akan melaksanakan. Nah, ini membuatkan dia merasa teruja, terinspirasi. Ketika dia memperlihatkan kualitas-kualitas seperti ini, dia sedar teman-teman ya, apa yang sedang dia persiakan, apa yang sedang dia remehkan. Ketika dia menghindar dan sebagainya, kamu tidak sedar ada penghargaan di hati si dia buat kamu. Kamu pandai mengontrol keadaan. Ada beberapa di antara dia ini ya, ada sedikit energi yang agak takut dengan kamu. Seperti menghormati ya, respect, ada perasaan takut dengan kamu. Mungkin ada beberapa di antara kamu di sini yang tegas dan galak. Ketika kamu merasakan kamu diperlekehkan, kamu agak galak di sini ya. Teman-teman, akan ada perubahan yang besar nanti ya. Orang ini akan maju ke depan. Nah, keputusan ini akan terhasil ketika dia bertemu semuka dengan kamu. Sama ada dia akan memajukan hubungan ini ke depan, ataupun akan memberitahu kamu, baik sahaja kita mengekalkan persahabatan ini. Kerana ini teman-teman ya, ada perubahan besar yang akan diberikan. Nah, orang ini bersikap sedikit panas baran dan impulsif. Maka apakah keputusan dia? Sukar untuk dikatakan kerana dia bertindak kurang sabaran, impulsif. Nah, menggunakan emosi sesaat si dia, perasaan yang agak labil. Saya tidak pasti ketika dia bertemu dengan kamu nanti, apakah hubungan ini akan take off atau hubungan ini akan berundur. Ini terpulang kepada dia. Energi maskulin teman-teman. Keputusan itu berada di tangan dia. Dia memegang pedang ini, maka dia yang akan putuskan. Saya tidak dapat memberitahu kamu ya. Nah, kamu juga mendapat ya, Six of Wands ini 2 kali. Jikalau saya menangkap energi yang repeat ya, seperti The High Priestess, Magician, Six of Wands yang juga turut hadir 2 kali ya, ini lebih ke arah persen yang lebih tinggi ya. Dia akan memperbaiki hubungan ini dengan kamu dengan memulakan sebuah perubahan dari segi berkomunikasi. Jikalau ada communication yang breakdown di antara kamu dengan dia yang perlu diperbetulkan, dia akan melakukan perubahan secara besar-besaran dan tindakan ini akan berlaku dengan cepat. Seseorang yang datang menuju terus ke arah kamu akan memperbaiki kondisi perbicaraan ini. Seperti saya sebutkan tadi, Ace of Swords ya, ada sesuatu yang akan dia jelaskan. Dia tidak akan berdolak dalih lagi, dia akan straight to the point untuk memenangkan semula hati kamu. Kamu orang yang dia inginkan, orang yang dia respect, orang yang dia hargai. Kamu ini mendukung dia teman-teman. Maka dia merasakan ya, orang ini ada perasaan cinta yang tulus terhadap kamu ya. Ya, akan ada kemajuan dan kejayaan dalam hubungan ini, The Chariot ya. Ini kad kejayaan yang pasti. Perjalanan ini akan dilanjutkan, perhubungan ini bakal dilanjutkan oleh si dia teman-teman. Ya, seperti dia berjaya mencari jalan pulang kepada kamu ya. Sesuatu yang sudah dia perhitungkan sejak sekian lama. Kad kejayaan teman-teman. Saya merasakan akan ada kejayaan ya. Walaupun mungkin ya hubungan ini bergerak secara perlahan, secara berperingkat, tetapi ke depannya akan ada sebuah kemajuan, perubahan besar yang dia lakukan. Contohnya begini, mungkin sebelum ini dia banyak mengasari kamu. Dia akan memperbetulkan ya tutur bicara dia dengan kamu. Bahasa kesat itu akan digantikan dengan bahasa yang jauh lebih baik, seperti ingin memujuk kamu kembali. Saya menangkap energi yang seperti itu. Baik teman-teman, zodiak sign yang paling kuat hadir di sini adalah Leo, Virgo,
Gemini hadir 2 kali, Cancer, the High Priestess hadir 2 kali, Six of Wands ya juga hadir 2 kali, maka Leo sangat kuat. Dan juga ada kehadiran zodiak yang lain. Aries juga hadir dengan kuat teman-teman ya. Aries, Gemini juga hadir sangat dengan kuat. Dan juga ada zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Nah, jikalau zodiak ini begitu penting buat kamu, ada energi kesemua zodiak sign, tapi perlu dipertimbangkan ya, Sun, Moon, Rising dan Venusnya itu sangat penting. Tetapi menurut saya ini hanya merupakan energi sahaja, tidak perlu difokuskan begitu kuat ya. Yang penting pembacaan ini. Nah, dia mempunyai alasan-alasan yang kuat untuk mengejar atau menuju kembali ke arah kamu. Dia mencari kamu kerana dia merasakan masih ada rasa minat, masih ada rasa sensual, tertarik dengan kamu. Dengan kehadiran The High Priestess dan The Emperor, seseorang yang menunggu, seorang yang berpasrah, tidak maju, tidak mundur. Dia bakal mengupayakan hubungan ini ke depannya nanti, kerana dia merasakan kamu ini berbaloi dan sangat pantas ya untuk dikejar, untuk diperjuangkan. Walaupun mungkin ada perbezaan ya dari segi agama, status, kedudukan dan sebagainya. Mungkin juga tidak dapat dukungan ya, tetapi dia seperti akan melawan arus dan tidak akan berdolak dalih dengan kamu. Ada sesuatu yang akan diungkapkan dengan jelas dan dia akan memberikan kamu ungkapan ini dengan jelas teman-teman ya. Mungkin memperbaiki segala sesuatu yang perlu diperbaiki. Nah teman-teman, saya tergerak ya sebelum saya membuka kad pesanan ya. Agak tergerak untuk saya membacakan bacaan bonus ini. Sebenarnya dari pihak saya yang kepo, bukan kamu. Saya kepo daripada pihak kamu teman-teman. Entah mengapa ya, saya memang kepo. Saya memang penuh dengan curiosity ketika melakukan pembacaan. Dari pihak kamu saya ingin kepoin. Ketika dia dalam perjalanan atau dalam perencanaan untuk menghampiri kamu, ketika dia dalam perjalanan untuk bertemu dengan kamu, saya menangkap seperti ya, daripada orang yang bijaksana ini, orang yang no nonsense ini, sepertinya orang ini sudah dapat menduga atau dapat memprediksi ya sesuatu perihal kamu. Sewaktu membuat perencanaan ini, sewaktu dalam perjalanan menuju kamu. Nah, saya menangkap energi seperti dia sudah dapat menduga, dapat memprediksi tentang kamu teman-teman. Sebelum, saya ulangi, sebelum pertemuan ini, sebelum dia menuju ke arah kamu, ada sesuatu yang sudah dapat dia prediksi, sesuatu yang sudah dapat dia jangkakan, sesuatu yang sudah dapat dia duga mengenai kamu. I don't know what. Mungkin dari segi perasaan ataupun sesuatu yang lainnya. Nah, kita cuba bongkar. Apakah sesuatu yang sudah dapat dia prediksi, sesuatu yang sudah dapat dia duga dari kamu. Nah, ini saya yang kepoin ya, dari pihak untuk pihak kamu. Bukan kamu yang kepo, tapi saya yang kepo. Entah kenapa ya, dari awal lagi ya, saya menangkap orang ini ya mempunyai sesuatu di mindanya, sesuatu yang dapat dia prediksi, dapat dia duga tentang kamu. Nah, ketika dia membuatkan perencanaan untuk menuju ke arah kamu, mungkin dalam perjalanan menuju kamu, dia sudah dapat prediksi ini. Kita cuba bongkar teman-teman ya. Apakah yang sudah dapat dia duga, dapat dia prediksi sebelum dia berjumpa dengan kamu, sehingga membuatkan kalian kelu lidahnya ya, speechless, tidak dapat berkata apa-apa. Clover, bakal ada kejutan ya. Star, wow, kejutan yang meledak-ledak, harapan yang seperti tercapai. Wow, koneksi yang begitu dalam teman-teman. Saya menangkap energi yang seperti ini teman-teman ya. Dia hanya mungkin ya berusaha melakukan usaha yang kecil. Mungkin membuka komunikasi duluan, a video call untuk kamu yang tidak dapat bertemu ya. Mungkin pertemuan ataupun perhubungan yang sebatas di media sosial. Untuk kamu yang pernah bertemu, dia seperti taking a chance, gambling. Hanya berusaha, tak mengapalah, lakukan usaha kecil ini dengan bertemu dengan kamu. Seperti gambling, melakukan sebuah tindakan yang kecil. Tetapi dia dapat memprediksi, teman-teman. Ketika dia datang mencari kamu nanti,
Walaupun kamu mungkin tidak menunjukkan ya emosi ini, kerana kamu seorang yang mencintai dia, tetapi kamu sukar digapai, seperti sejinak-jinak seekor merpati yang mudah dihampiri tapi sukar untuk ditangkap. Dia menyedari kamu menjaga diri kamu, menjaga maruah diri kamu. Maka walaupun kamu benar-benar mencintai dia, dia dapat memprediksi. Walaupun dia membuatkan kejutan yang kecil, mengambil kesempatan dan peluang ini untuk melakukan usaha yang kecil ini. As gambling ya, berisiko, mengambil risiko kecil untuk mendatangi kamu, untuk memperlihatkan respon kamu. Tapi dia dapat memprediksi kamu bakal menjaga harga diri kamu. Ketika bertemu nanti ya, kamu tidak akan menunjukkan emosi kamu yang meledak-ledak. Padahal kamu masih mencintai, masih ada beberapa di antara kamu yang masih mengharapkan orang ini. Kerana rasa cinta kamu, loyalty kamu, kesetiaan kamu yang sudah dia tangkap dari awal lagi. Ini adalah sesuatu yang bakal mewujudkan ya, harapan kembali, melepaskan rindu, mungkin ingin berpelukan ya, bertatap mata ya, ingin seperti menatap wajah masing-masing. Harapan yang daripada kedua belah pihak, antisipasi yang begitu meledak-ledak. Dia dapat menangkap daripada mata kamu yang berbinar-binar itu, masih mengharapkan, melepaskan kerinduan ketika bertemu. Kamu sangat menghargai ya, yang dia meletakkan sedikit usaha mencari kamu. Dia sudah dapat memprediksi ini. Nah, kehadiran 3 ini penting. Ada spiritual connection. Ada sebenarnya hubungan karma di antara kamu dengan dia yang masih terikat, dan akar ini masih bertumbuh. Walaupun mungkin ya kamu dengan dia tidak berkomunikasi, membatasi jarak ya, menjaga jarak, tidak bertemu, ada hubungan yang kekal di sini, seperti ikatan sebuah karma. Kamu dengan dia dipertemukan bukan secara kebetulan. Memang ada hubungan koneksi masa lepas, hubungan ataupun ikatan karma di antara kamu dengan dia yang masih kuat. Juga saya menangkap ya, koneksi spiritual di antara kamu dengan orang ini. Dia sudah dapat memprediksi ketika bertemu kamu nanti, walaupun belum bertemu, kamu masih seperti mengharapkan dia. Ada harapan yang bakal terlaksana. Nah, walaupun dia mungkin ego ketika bertemu dengan kamu, tetapi dia meletakkan usaha untuk datang mencari kamu. Dia dapat memprediksi ya, harapan ini masih wujud di hati kamu, koneksi ini masih ada di hati kamu. Koneksi yang kuat ini masih dapat mewujudkan harapan ini. Seperti sebuah mimpi yang menjadi kenyataan. Melepaskan rindu, melepaskan rasa sayang. Dia dapat menduga ini sebelum bertemu dengan kamu. Nah, ini teman-teman, bottom of the deck ring. Masih ada ikatan. Seseorang yang berkomitmen dengan kamu tanpa memberikan sebentuk cincin ini. Maksudnya begini, tanpa ada pernikahan ya, ikatan yang khusus, ikatan yang black and white, hitam putihnya, dia tetap terikat dengan kamu. Dia dapat menduga ya, sebahagian besar daripada kamu masih berkomitmen dengan dia, mempunyai ketulusan, kesetiaan. Koneksi ini sering berputar-putar, ikatan ini go on and on, seperti akar dari pokok ini. Dia sudah dapat menangkap energi ini, ya, dia sudah dapat memprediksi, dapat menduga energi ini sebelum dia bertemu dengan kamu. Dia tahu teman-teman, masih ada rasa cinta, masih ada pokok yang akan mengeluarkan buah seperti itu. Maka ini antisipasi daripada dua belah pihak ya, yang meledak-ledak. Nah, kita lihatkan pula daripada pesanan-pesanan. Pesanan-pesanan apakah yang dia rasakan penting untuk kamu ketahui saat ini, sebelum dia datang mencari kamu melalui pembacaan hari ini? Apakah pesanan-pesanan yang dia rasakan kamu perlu ketahui? Kerana orang ini sudah dapat menduga dan memprediksi ya, yang walaupun kamu sejinak-jinak seekor merpati ya, kamu menjaga diri, kamu tidak akan menunjukkan ya sisi yang begitu meledak-ledak ketika dia datang mencari kamu. Tetapi kamu masih mengharap, masih seperti ingin melepaskan ya rasa rindunya ketika dia datang nanti. Masih ada rasa cinta, masih ada harapan. Itu maksud saya. Saya merasakan ketika kamu dengan dia bertemu nanti ya, ada kegembiraan, seperti harapan yang tercapai, impian yang tercapai, kerinduan yang terlaksana ya. Mungkin ada yang berpelukan ya, berpegangan tangan ya. Mungkin ada yang akan mengusap rambut kamu kerana ingin melepaskan rasa rindu ini. Beberapa di antara dia ini akan senyum lebar sehingga terlihat giginya ya. Mungkin tidak menyentuh kamu,
menandakan begitu gembira dapat bertemu dengan kamu, bahawa kamu masih ada ketulusan cinta yang mengharapkan si dia. Let's prove them wrong. Ada beberapa di antara dia ini yang merasakan mungkin hubungan cinta ini tidak mendapatkan dukungan mungkin daripada keluarga, orang tua Dia ingin membuktikan yang mereka ini salah, yang mereka ini tersilap, bahawa cinta ini dapat dilanjutkan, dapat diperjuangkan. I'm sorry, I hid my true feelings from you. Nah, ini yang ingin diterapkan oleh the High Priestess seseorang yang menyembunyikan perasaannya sehinggalah detik ini. Kamu tahu teman-teman, energi ini penutupan perasaan ini sering hadir dalam pembacaan saya. I don't know why. Bukan sesuatu yang saya sengaja ingin ulangi, tetapi ada seseorang yang mungkin menutupkan perasaannya daripada kamu, mungkin takut, tidak yakin dan energi ini sepertinya sering hadir dalam pembacaan saya. Seseorang yang meminta maaf kerana dia menutup perasaan sebenarnya daripada kamu. Kerana mungkin dia merasakan hubungan ini tidak memungkinkan, kamu ini tidak mudah untuk digapai, atau mungkin ada perbezaan-perbezaan lain. Nah, sebutkan perbezaan, keluarlah kad ini Our differences did not change how I truly feel for you. Walaupun ada perbezaan-perbezaan di antara kalian, perbezaan-perbezaan ini tidak merubah apakah yang dia benar-benar rasakan untuk kamu. Nah, saya baru sebutkan tadi mungkin ada perbezaan-perbezaan tertentu yang membuatkan dia bertindak seperti ini. Menghindar daripada kamu avoiding you, menutupi perasaannya kerana ada perbezaan-perbezaan yang tidak didukung. Tetapi dia menepikan dia menepiskan semua perbezaan ini kerana orang ini begitu tertarik, begitu tergoda akan diri kamu. Walaupun dia mungkin seorang wanita dia begitu tergoda dengan kamu, merasakan ingin melawan energi-energi yang menghalang. Silent treatment leave me hopeless. Untuk kamu yang mungkin ini adalah hubungan yang masih dalam tahap teman tetapi mesra, pendekatan, hubungan baru tetapi sudah mendiamkan satu sama lain, seperti di intro saya tadi. Dia ingin memberitahu kamu bahawa silent treatment ini, mendiamkan satu sama lain ini benar-benar membuatkan dia hilang harapan. Ketika dia merasakan harapan ini hilang, dia akan datang menuju ke kamu. Kita akan lihat lagi teman-teman You are the one who truly understand me. Kerana dia merasakan tidak ada orang lain yang memahami si dia seperti mana kamu dapat memahami dirinya. Dia merasakan tidak ada orang lain teman-teman yang dapat memahami dia seperti kamu. Kamu tanpa banyak bicara dengan orang ini sekalipun, banyak give and take, banyak mengalah, banyak kompromi dengan si dia. I am the one who truly or who understand you. Sebaliknya dia juga merasakan ini. Mungkin pasangan kamu, orang lain di sekeliling kamu tidak memahami kamu seperti mana dia memahami dia. Nah, ini ada vice versa. Kamu dengan dia saling memahami satu sama lain. Why does it have to be this way? Ada kalanya dia bertanyakan mengapa harus terpisah? Mengapa harus memblokir? Mengapa harus ada yang ghosting? Mengapa harus ada silent treatment? Memilih untuk pergi meninggalkan, menutupi hati yang sebenarnya ingin mengungkapkan perasaan yang sebenar ini. Nah, dengan kehadiran Ace of Swords tadi teman-teman saya merasakan bakal ada penjelasan daripada dia yang akan membuka hatinya untuk kamu. Baik teman-teman, kita akan lihatkan kepada initial apa saja yang bakal hadir. Saya gunakan kembali initial yang lama ini. Ada kalanya teman-teman saya cepat bosan menggunakan kad yang sama, initial yang sama Kita cuba tukar-tukar teman-teman gunakan initial ini. Jikalau tidak ada initial si dia ataupun initial kamu, tidak perlu patah hati, tidak perlu memusingkan kepala. Kerana menurut saya seorang tarot reader, ini hanya merupakan bonus sahaja. Initial, huruf-huruf ini dan zodiak-zodiak yang ditarik itu adalah energi yang bisa berubah-ubah. Itu tidak penting. Yang penting ketika saya membuat readingan ini, ketika kamu mendengarkan dari hati kamu, apakah kamu rasa ada energi-energi yang tertarik? Ambil energi-energi yang resonate dengan kondisi kamu. Selebihnya teman-teman, jadikan sebatas hiburan ataupun ambil energi-energi yang positif sebagai sesuatu yang dapat kamu pelajari, memperbaiki, yang memanfaatkan kamu. Singkirkan apa yang kedengaran tidak baik. Energi negatif itu patut kita singkirkan. Nah, itu maksud saya berulang kali saya terapkan.
berbijaksana ketika mendengarkan setiap readingan. Baik teman-teman, ada F Foxtrot, B Bravo, L5 K Kilo, V Victor, S Sierra, J Juliet, E Echo, I India, Q Quebec dan terakhir sekali D Delta. Seseorang yang bakal menuju ke arah kamu. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini ya. Jangan lupa untuk memberikan saya semangat dan juga turut mendukung ya tarot-tarot reader yang lain. Mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teguhkan kepercayaan dan keimananmu. Teman-teman, keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.